les broussailles. C'est l'âme des aïeux qui vers l'azur clément. Les grands arbres des bois élèvent lentement, debout dans leur vieillesse héroïque et superbe, nos morts, nos jeunes morts, à nous, dorment sous l'herbe. Quelques broussailles, à peine, au feuillage penché, jettent un rameau vivant sur les premiers couchés, et rentrent à nos regards, à l'heure sacrée qui passe, aux rayons du soleil, aux ailes de l'espace. Un peu de ce qui fut autrefois notre cœur. Et la ronce, pareil au souvenir vainqueur, qui ploie ses liens toute peine qui dure, cloue à leur vain tombeau cette pâle verdure. Sous cette épine, aussi, ce qui reste de nous, se penche et se déchire et brise nos genoux, et courbe notre front que le deuil rend austère, jusqu'aux embrassements suprêmes de la terre. Et la terre, sentant ce filial baiser, que sur son sein maudit tout homme bien posé, s'émeut et prend pitié de nos destins moroses. Et, parmi ces buissons, laisse croître des roses, où se respire encore l'âme des bien-aimés, dans le recueillement des longs soirs parfumés. À l'heure où, scintillant comme un pleur sous des voiles, la tristesse des nuits monte aux yeux des étoiles.